Ok, señores, tenemos una Dodge 93 con el motor Magnum 5.9 360. Esta camioneta pues la adquirimos ya hace unos cuantos meses. La vamos a dejar obviamente para partes, pero la historia de esta camioneta es de que estaba corriendo y pues se apagó. Entonces yo lo que quiero hacer antes de empezar a sacar motor, transmisión, cableado, todo lo que yo necesito, antes de hacer eso, quiero asegurarme si el motor sirve o si nada más fue un engaño del man que me la vendió, ya que el motor que tengo en mente pues usar desde un principio es este, un 318, ¿verdad? Pero en caso de que esta camioneta funcione, trabaje, voy a meter transmisión y motor completito de esta camioneta, aquella roja que está allá, la Ram Charger, esa de ahí. Ok, ya nada más se le manda a modificar su flecha, porque aquella Ram Charger traía esta transmisión con aquel motor. Entonces la flecha está modificada, está cortada, porque es diferente. Entonces supuestamente este coche trabaja, pero nunca le encontraron el por qué ya no volvió a prender. Le cambiaron no sé qué tanta cosa, creo la bobina, se ve la bobina nueva por ahí. Está al revés, José. Tiene el cable rojo igual como la otra. Y por eso No me estás viendo aquí la confundo. tierra. Es Bueno, que- aquí el chato me andaba mandando a volar ahorita. Ay, Pero ni José, siquiera José. está conectada esta madre. No, pero tiene batería adentro. No manches. Debe cortarle esos mamón, güey. No, Unos toquecitos. no, ya. Ay, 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 ay. Pero sacó chispas, sacó chispas. ¿No? Ok, chatos. Pues si servía la camioneta, ya no sirve. Quemó la computer, güey. Ok, entonces bueno, chatos, vamos a tratar de revivirla, como les decía. Ya no va a revivir. Tiene la bobina nueva. ¿Qué más le cambió el chato ese? Ahí están las partes de adentro, güey. Bueno, le cambió una que otra cosita. Que me dio una lista como de 10,000 partes, pero no le quiero nada. La neta. Entonces, le cambió este crank sensor también, dice que se lo puso. Ok. Así que, este crank sensor, ¿qué más le cambió? Oh, miren, aquí está la bobina. Le cambió también la EGR. Le cambió la tapa. ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? Ignition switch. Bueno. Vamos a ver ahorita qué es lo que hace la camioneta, si da cranking. Primero quiero ver que dé cranking, porque el sensor crank está ahí desconectado, miren. Pero no he encontrado ahorita dónde está su conector. Ese es lo malo, no he encontrado el conector. Así que bueno, ya se le conoce como un Magnum segunda generación. Estos motores, aquí es donde entra el cambio de primera generación, segunda generación. Aquellos son TBIs. Ese es no, perdón, este no es TBI. Este ya es fuel injection normal. Este es multipore fuel injection, miren. Ok, multipore fuel injection. El otro es de la Ram, el que pintamos, ese es TBI. Ok. Entonces estos dos, este motor y ese ya son Magnum segunda generación. Bueno, el chiste que ese conector no está. Y ahorita ese es mi problema, saber dónde está ese conector, porque no lo encuentro por ningún lado. Así que vamos a darle cranking tantito, a ver qué es lo que hace. A ver si no explotamos aquí en pedazos. Vamos a darle en cranking. Cámbiale ahí la batería al Ya, ya. ya lo hice. No, esta cosa no abre, aquí está.
Kiroki. Entonces no hay check engine. Acá está, ok, la check engine prende acá. Aquí está la check engine. Vamos a darle tantito cranking. No da cranking, miren. Una ha de estar desconectada la transmisión, lo más seguro. Va a estar desconectada esa transmisión. Bueno, vamos a averiguar qué es lo que está pasando. Si está el safety neutral switch de la transmisión desconectado o no. Como les digo, esta camioneta es para partes, guys. Pero si esto funciona bien, pues una shinadita al motor, una pintadita y va para adentro. Bueno, vamos a ver eso. Primera falla que vamos a lidiar, no hay cranking. Ok, señores, ya encontramos la causa de por qué no está dando marcha. El safety switch, el neutral safety switch que va aquí, déjense los muestro en esa transmisión que ya está quitada. Nada más es un bypass, te permite dar marcha en parking o neutral. Entonces, si esta palanca no está en parking o neutral, pues no va a dar marcha. Esta camioneta sí dio marcha, pero solamente neutral, lo cual quiere decir que este safety switch no sirve. Ok, ya en parking ya no está jalando, pero en neutral sí dio marcha. Entonces ya tenemos ahí nuestro problema resuelto de la marcha. Ahora voy a tener que buscar sí o sí este sensor de aquí que está desconectado. Ok, y como ven ustedes, pues es nuevo. Así que bueno, chatos, voy a buscar ese conector a ver dónde está. Ok, señores, este es el conector que yo tengo perdido, o más bien dicho que no encuentro. Ok, Ground Position Sensor. Ese tiene que lucir como luce este, así. Ok, algo así, similar. Ok, ya que este debería de entrar ahí abajo, en ese. Entonces voy a ver si está por ahí por la transmisión el conector o no. Entonces este sensor pues va a llevar voltaje, va a llevar tierra, y dice que pasa también su señal por un conector negro de 6 cavidades, rear of engine. Miren, ahí está. Tiene un cable black en light blue, negro con azul claro, tiene otro negro total y tiene otro naranja. Ok, así que son más o menos estos colores: naranja, azul claro y negro. Nada más que por el aceitaje y eso, pues ya no se ve negro ni azul claro. Ok, así que tengo que encontrar este conector, chatos. Si no, no puedo avanzar. Bueno, buscamos, chatos, buscamos. Ok, señores, hemos estado aquí buscando ese conector y la mera verdad no lo encuentro. Y ahorita voy a utilizar una hipótesis de que este motor o esta versión o modelo no debe de llevar este tipo de crank sensor allá atrás. ¿Por qué? Porque en este alambrado nada más me da ese conector de allá, el del distribuidor. Aunque el diagrama me marque para este año que trae 2 crank, por decirlo así, uno en el distribuidor y otro acá atrás, no cuenta por ningún lado con el otro conector, no lo veo por ningún lado. Ok, entonces lo han de haber llevado a algún taller o algo y le quisieron a fuerzas meter este conector, este sensor, cosa que no lleva. Para mí ahorita es lo que estoy deduciendo. A lo mejor
y estoy equivocado. Pero este lo trae para los modelos un poco más nuevos, como el 95, 96, me imagino, 97. Así que este conector de aquí es el del distribuidor que está ahí puesto y no casa. Por más aquí que lo intento aquí, trae una guía. Ok, es este de aquí. Y este del distribuidor sí casa perfectamente bien aquí. Miren. Ahí está. Pero más no este de aquí. Vuelvo a repetir, el diagrama marca los dos para el 93. Ok. Que ya viene siendo el Multi-Port Fuel Injection. Que realmente no me dice exactamente los años, pero de TBI a Multi-Port cambia del 93 para adelante. Entonces aquí hay uno, miren, Ground Position Sensor, es el que está perdido, y está el del distribuidor este sí está y sí coincide el alambrado. Entonces, ¿qué voy a hacer yo? Bueno, lo que voy a hacer yo, le voy a dar marcha y voy a ponerle el escáner para ver qué código de falla me está dando, ya que he llegado a esa simple conclusión de que este motor no trae ese sensor crank atrás, aunque esté el hueco, esté todo, es como este motor de aquí. Ok, este motor, como les digo, sí trae ese sensor, porque yo lo tenía modificado, la RAM Charger, con creo que está en una 99, 2000, ya no recuerdo el año que es, pero aquí está sentado el crank y sí necesita crank, y la computadora es diferente. Déjenles muestro la computadora. Ok, vamos acá a la yarda. Entonces, para esta camioneta que yo la modifiqué en Bakersfield, pues sí cuenta con ese sensor atrás, sí está contando. Miren la computadora, ¿sí ven? Entonces es totalmente diferente, es totalmente nueva esta computadora. Ahora, ¿qué año es exactamente? Yo me acuerdo que aquí tenía un diagrama para esta. Aquí está, miren. Aquí está. Ok, aquí está. Estoy agarrando una 97 Dodge Pickup, que fue con la que hice el alambrado para poder echar a andar esta camioneta y poder lograr que corriera con este diagrama. Así que este fue el diagrama que estuve navegando todavía y un rato en Florida, cuando ya no quiso. Aquí está el crank, rear of engine block, y dónde está, y aquí está el otro, miren, aquí es camshaft in distributor, y sí lo tiene, pero como vamos a modificar toditito otra vez, vamos a sacar esta computadora, vamos a sacar el alambrado, todo se va a quitar para que quede lo de la otra camioneta en esta. Pero primero vamos a ver qué es lo que está pasando en aquella camioneta, por qué dicen que no la lograron echar a andar. Que para mí es eso, están agarrando el crank sensor que está afuera, del distribuidor, pero no cuenta, chatos. Y ahí va la moja, ahí va ya creciendo ya. Así que nada, vamos a tener que trabajar así con esto, y vamos a omitir ese crank sensor de ahí. Ok, lo vamos a tener que omitir. Así que bueno, vamos a darle cranking
y lo primero para ver si hay chispa y qué es lo que hace. Algo que he notado aquí es esto, miren. Hay cables quemados ahí en la bobina. Así que es lo primero que voy a ver si hay corriente en la bobina. Ok. Ok, chatos, mi carnal me va a echar aquí una garra. Tenemos aquí una luz de prueba en el conector de la bobina. Ahí está. Eso es para ver si la computadora está comandando chispa, ya que sospechamos que ahí puede haber una apertura. Así que le voy a dar cranking en neutral, ya que esta no da en parking. Y mi carnal ahí me va a decir si hay, o ustedes ahí van a mirar. Yo le voy a dar cranking. Ahí va. No. Okay. So, no hay pulso, ¿eh? Entonces, Pero es igual a la gasolina. ahora vamos a ponerlo en cualquier inyector. Esta misma luz de prueba. No sé si está bien conectado o no, pero bueno. Ahí quiero pensar que estamos bien conectados aquí. Ahí. Y ahorita con el puro switch abierto, vamos a ver si tiene positivo o no. Voy a abrir el switch, José, y fíjate si tenemos positivo en uno de los dos cables. Tiene que prender rojo ahí el probador lógico. ¿Hay rojo? Nada. A ver, la vamos a cambiar al otro lado. Miren, totalmente muerto. Ok, no hay nada. A ver aquí. Empezar a ver si sirve esto. Creo que esto ya. Ok. Una vez más. No quiero que estos choquen porque están pelados. Ok. Ok, entonces ahorita fíjate si uno de los dos se pone rojo. Ok. Si se sigue en verde, lo cambias al otro lado, a ver si se pone rojo. Ahí está. Cambia a rojo y se vuelve a poner verde. Pero fíjate la test light, si da pulsos. Ok. No. Entonces quiere decir que no tenemos control, pero sí hay voltaje, pues. Sí tenemos voltaje aquí en la bobina, y por lo tanto si hay en la bobina, pues también tiene que haber aquí en el inyector, ya que es el mismo circuito que alimenta. Creo que este va a ser. A ver, manténlo por aquí sostenido así.
Ay, no me voy a abrir el switch, a ver qué hace. Sí. Ya. Ok. Entonces sí tenemos voltaje en la bobina. Ahora, para saber si la computadora sigue viva o no, que no se haya quemado la computadora, vamos a hacer esto. Mira. Vamos a agarrar cualquier sensor, cualquiera, de 5 voltios y vamos a ver si tiene 5 voltios de salida a la computadora. Ok, entonces voy a desconectar cualquier sensor, el MAP por ejemplo. Ok, y aquí en el MAP uno de ellos tiene que tener 5 voltios. Voy a abrir el ignition switch una vez más. Hay que entender que sí tengo check engine en el tablero. Entonces voy a poner aquí la punta negra. Y vamos a poner aquí en el chasis. Cualquiera de estos, uno tiene que tener 5. ¿Cuánto hay ahí? 5. 5. Aquí. 0. Y aquí tiene que haber otros 5 si no me equivoco. 5. Ok, bueno, la computadora sigue viva aparentemente. Hoy. Algo pasó aquí. Como que si estuviera en corto esto. Mira. Hay chispa ahí. Ahí hay chispa. Ahí hay chispa. Y les voy a decir que si hay chispa por esto. A ver. No me da un toque esta cosa aquí. Ok. Estos cables. Hay que anteparlos. Ahí los voy a dejar así. Entonces, este carro tiene un corto tremendo, A ver aquí, a ver si prende esto de aquí. Sí. O son los inyectores, no es la bobina. Ya, son los inyectores que están. Entonces aquí han de haber conectado algo mal, quizás, pero muchas veces se confunden estos dos cables, pero no sé si sean compatibles sus conectores, no creo. No entran, por más que se les haga el intento, no entran. Aquí hay algo en esto. Hay un corto aquí. Aquí. Ahora pongo este. No. Pero aquí sí. Este circuito es compartido, chatos. Voy a tener que sacar el diagrama porque puede haber un sensor en corto aquí. Aquí puede haber un sensor en corto. Así que me va a tocar lidiar con esto. A ver, así lo voy a dar con esto desconectado aquí. A ver qué es lo que hace ahí. Chécate si prende la luz, José, ahí. La de la bobina, a ver si regadera. Ok, no hay nada ahí. Pero si huele a gas. Como que si están inyectando entonces los inyectores, No, sí huele a gas. Ok, bueno, chatos. Ya tenemos esto avanzado. Aquí hay un corto en el alambrado del MAP. Hay un corto, ok. Así que voy a sacar el diagrama del MAP y continuamos. Ok, chatos. Equivocado. Estaba equivocado. Sí lleva crank.
Ahorita ya me puse a despelucar más el cable y hasta acá atrás en la esquina nada más está la pura cabecita del conector. No sé si mi carnal pudiera enfocar por acá. Bueno, está debajo del booster, ahí en este arnés. Ok, a ver si lo Sí, puedes. Ahí está. Ajá. Ok, ahí está, miren. Aquí está. Entonces sí lleva. Y ahorita lo vamos a conectar y lo vamos a atornillar bien a como debe de ir, a ver qué es lo que ahora va a hacer. No más de que embone ahora esta cosa. Resulta que no sea. No sé si tiene que dar aquí. Ahí está. Ahí está. Ok. Ya está conectado. Entonces voy a tratar de poner estos dos tornillitos que es de la base del crank. Y pues, fire up. Hey, Vic, ¿no te está patrocinando el Panda o qué? Pues chato, si no queda aquí me voy a trabajar y aquí me retiro de la mecánica. Poca manera. Así que vamos a ver eso, guys. ¿Qué pasa? Bueno, chatos, habíamos comentado que estaba en corto el map porque hacía ese cliqueo. Maybe la computadora al conectarse registraba otra señal y era como un acomodo de mezcla, de tiempo, de chispa. ¿Por qué? Porque desconectado tiene una lectura diferente, ya que es un circuito abierto, se conecta para atrás y bueno, encontramos ese conector. Nuestra duda acá con el map sensor la vamos a dejar ahí un rato y ahorita le vamos a dar cranking a ver qué es lo que pasa. Está abierto el switch, José, ¿no va? Ok, vamos a conectar esto. Ahí está. Ok, ábrelo, a ver qué es lo que hace ahorita. Ajá, ajá. Ponlo neutral y a ver, dale cranking a ver qué de nuevo hace. ¿Lo apagaste? No, es que tiene el tubo quitado de la EGR y el intake tiene un mega hoyo atrás. Bueno, chatos, ahí está. Ahí está. Este chato. Bueno, estas camionetas llevan acá atrás lo que viene siendo el tubo del intake. Lo que yo le quité, déjeme ver dónde está ahora que hasta yo lo perdí. Poca manera. Y apenas aquí yo lo tenía. No les digo. Aquí está. Este es. Él no pudo poner el sensor. No pudo poner el crank. Así que dañó esto. Dejó este intake así. Con este hueco. Más aparte dejó este así. Ok. Por eso es de que el carro se escucha así. Bueno, el motor se escucha así. Así que si tendrá aceite el motor. Déjame ver si tiene aceite el motor. Espérenme, chatos, espérenme. Bueno, chatos, ahí quedó. Todo el problema era ese sensor. Por alguna razón no lo pudieron conectar. Dañaron el tubo que va atrás de la IGR. Y pues está súper revolucionada porque tiene ese hoyo demasiado grande en la parte de atrás y está jalando mucho aire. Así que nomás dale la última vez, José, para cerrar esto con broche de oro. Ahí quedó, guys. Nada más era eso de...
botó el agua ahí. Pero bueno. Ahí está, chatos. Aquí lo que yo quisiera, para estar seguros es de que no se calentara. Por eso era de que yo lo quiero echar a andar así y que se caliente aquí mismo, para saber si el motor todavía jala. O saben que ahorita voy a hacer ahorita vamos a hacer algo. Le voy a poner ese tubo de ese motor mientras a más para ver que no se caliente el motor, porque si se calienta, vámonos. Le meto pues como habíamos quedado, 318 a la Ram Charger. Pero mi carnal ya está enamorado de ese 5.9. Bueno, ahorita voy a hacer Mickey Mouse. Ok, chatos, pues ahí le tapé el hoyo de la EGR. Simplemente se pone la EGR invertida y se tapa, se cancela esa operación. Pero acá el escape pues no tuve forma de cómo taparlo. Ahí está la temperatura. Se oye bien la máquina, chatos. Nada más ese ruido del escape es todo, pero la máquina se oye para mí perfecta. Vamos a dejarlo que caliente un poco. Quiero ver que abra el termostato, que cierre y bueno, que no se caliente pues. Ok, aquí ya abrió el termostato, chatos. Acaba de abrir el termostato. Ya abrió el termostato, aquí está la evidencia, miren. 195, baja la temperatura y ahí está. Perfectísimo esto, chatos. Voy a hablar con mi carnal, maybe le dejemos el 5.9 a la Ram Charger, pero me gusta más el 318, es un poquito más económico, pero miren esta belleza, qué belleza. Vamos a prender la calefacción. A ver si sirve esta calefacción aquí. No, no sirve el control, ¿o sí? No, no sirve el blower. No sirve el blower. Ahí está, muchachones, ahí quedó. Ahí está.
Apagamos y culminamos esto, chatos. Ups, se quedó prendida esta vaina. Que no tiene este laqueador aquí. Ahí está ya. Ahora sí, ahí está. Ahí está. Bueno, ya calentó. Vamos a dejar que enfríe poquito para ponerle su flecha. Y ese es otro problema. A ver si están las cuñitas esas que retienen la flecha. Unas tipo media lunas. Pero esto ahí está, chatos. Esto ahí quedó. Esto ahí quedó. Esto ahí quedó. Entonces esto es lo que yo quería saber, que estuviera este motor en perfectas condiciones para ver si me animo a metérselo así completito, aquella RAM roja. Obviamente su manita de gato, ya saben. Bueno, yo lo voy a dejar prendido otro rato más, ya que le haya puesto la flecha y todo eso. Y pues, chatos, ahí quedó la Dachshona. Ya está el chato haciendo sus cacahuatazos en el Z. Ahí están, que no esté. Ahí está su Nissan. Perdón, su Datsun. Es Datsun, brother, es Datsun. 240 Z. Se enoja el chato que le digan que es Nissan. Es Nissan, Pero es Datsun. Sí, pero no. Bueno, chatos, ya nos fumigamos un buen rato. Así que esa camioneta ahí quedó. Ya nomás le ponemos la flecha y la empezamos a desguazar. Yo creo que mañana yo ya le empiezo a dar. Si no hay nada que hacer mañana, me le pego rápido. Así que nada más era el conector del crank sensor todo este show. Ok. Y aunque son carros viejitos, señores, se usa el escáner para sacar código. Nos daba otra vez el código 11, no crank signal. Ahí está. Ok. Así que bueno, vamos a buscar la flecha y se la vamos a poner.